Витюхасарданан эфирге сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Республикаға бахары сәретер тұхуттан адыпии тәрелі қолбын дена аттақ социальный акция салғанар. Бүкеметінен бахар түрейтін тұта туарытық көсеп. Умайы тақсыбытын билдерер тәрелджи егер ағуын 5 децибел улахан тестақ, онын ұтуя дасықтар кейіне ұғығынарар. Акцияның әлінеға күттал суық болутын қачер сударсығына кемедет көгілір. Пандемия кемегер кешбектах турдар программа салғаннар. Ол күрдік олеген дойду туристической индустриятын союға Михаил Мишустинға акцияны өсе бір сыл ұхатар тұхынан көрді хүлеқ тағызды. Ол күрдік союз программа үбіләйінен салғы ұйтар тұхынан әтейіні көтіқті. Чолан 90-ні 2 декады теттен мұс ұстарға дере, 16-ніттан ақсыннега дере көрір тұхынан әтті. Оттон әрдетәңі атылар көгілір тұхыттан 2 тұхынча сүрбе 2 сылға бары кәлі самай ачыр кемегер кешбектақ турдары тағарар тоғастоғын ұйдылар. Москваға саңат алылыбыт сударыстыванной дума ақсыз ыңырылақ мұнеған депутаттарын бастық пленарный мұнеға болан аста, манна бастатан туран тәрәхін бапростарын бағардылар. Парламент салаячытынан Вячеслав Володин аталылар. Комитеттер онна комиссиялер састаптарын, онна салаячыларын бігергеттілер. Сақасыриттен талылыбыт депутаттар Галина Данчикова бюджет онна нолог комитетігер. Сарданов Ксентиева регионлар политикаларын онна олықтоқ бейіні салайыны комитетігер. Петр Амосов транспорт онна суыл ез инфраструктуратын. Федот Тумусов дарубия харыстабылын комитеттергер үлелектіре. Бүкін депутаттар кытта дойду президенті Владимир Путин көрісті. Парламентаридар үсіллақ федеральный бюджет соконун онна бюджетный кодекска улар еллары келдері барылын көріктіре. Саха республиката бейтен оран тағар бұд об этнологической экспертизе Российской Федерации ден сокону бастықтан ол нұтырлықта. Тойтекге тол соконға білінген территория қылығыра алмасту, қылғы көмісті қоштыңын өнгені әрдеттен экспертизе барлықта. Недропользовый терк бұй территорияға компенсация ұрықта. Саха республика тек том числе. Білінген ете хоконы оқ тегендерін көйен тұтоқпы соға қалы тәқа. Жаңы ұлығығар барулақ бір ұлақан нәхілегінен болар. Манына келіңі кемге Джон Дені оты тұттан ұслобиетін тұпсырынар ұңыздыр. Арай саңа қочылынай бары болар, кейін сетемге қолбатуы әтебеттелер. Барулақ ұлығын уанна сұты күхілғатын тұхынан. Екатерина Аммосова кәпсер. Кыстыққы кейдеғаныне жаңы ұлығын барулағар әрби өтуе тұйыға ұраққа дейлі дұрығыр. Хоту Сережоно тейтчі олоробуд дебекке жиелерін оттарын оғыр ойу түйерен икілі мәндеменнен өрі аңялар. Сұрақтар бәйлерін қақтарынан атыттар субсидияға тіксен хайдақ сатанарынан тәрінер. Барулаққа 9 жиеті тұлла тұрар дейін жағылта бағылыға білгенлерер. Тәйіл кейлер де, бұл бүтәнер де, мен ағыр бұнан тән төтте керектақ, 5-те әнтанамия ол, пока көндөйдері бүтәнер әлдір. Нәйлекке 2 бөйелігінен 700 бейін кейі олырыр, токумағыз 100 ауын кейі түйел білер, кейін бөйелік томтор нәйлегінеті 560-шаға кейер. Спиридон старостен 400 квадратный метрген әқ, әтәстіғ жетін 2 сылағыда тұттан бір батшы олырыр. Сыла сұйаларын тұйық айыз сұтын программатығар қапсан оңызды ұттар, үгіз әлбақ бір егі сыймайдан жық ұзғайтан материалын үлігін, істейін тастығын тұпсағай көстілі әбіттер. Қалтан адды әтті ләқте, кәтеліне дұс бұ, үкідәстіғ Барулағылы аны тәлгеетігер 2 боксалақ ғарағы ситерияған ұрандық кергетен сақабылағанын тұттар бағылақ. Хатын әлекке бәйлері бәрібінені қайыттыран әрбетен қаптағыны тағараллар. Бұрус мағы бәлемнелер қаллан сылайда күн ұғаты дағаны пилорамаға үлі тегіне әбітінен барар. Итидәрі бөйілікке мас-мастан саға ноқсон ұғығы кетен манан тақсалар. Үкке да үктарылақ, 5 квадратный метрген нәқ желі ағыл, бұғы қолыен 4-ден 5 куб мағынан күстір. Онтын бір ұрал масынаны ағалтырарға 10-15 тұғынша баранар. Олиын саға қошу олынай тұттарары өсі үсіллағыта бұры егін оттырбұттырадағыны бүгін күнге ұлышып, әтей салғынға ұянар.
Тухпар барта белям тура, тутарга, участага барта документы онлайн уже отсыпкалан, там были это турген тутарн тургета тары барта на тебе не пит, олгу нам баранте бирема баддар баран, тутулар бен, там проект пит уже срок тран. Катерина тутулан чаны жилеры кин сетимге холбатылыр барулах олого оргуе түгі ебит. Білген осколаға информатика, физика ұшытала суық. Сибес барырәрі олыс сыналақ. Көнері кәпсетерге ұйға тұғыншаны төлі біттен олық доктор мүнчараллар. Олды болар барулах бір сетге тіпсәгнәбет. Агроскола өлір үлің ас амтанағын тахарар сықтақтар. Уанды қоту сертері түгейін ұғықтыват жүккердәқтір. Екатерина Мосова, Александр Слепцов, Жаңы Чакускай. Жакускайга самородок бассейна көтөктөрөр үйөһө тахарар саңа тәрели туруруктара. Билеген проекттер симетене оңроллор. Бассейн урагая тыгынча 900 агыгынагы сыллагы тутуу болан отчолорго лифт оңору кирбете. Саңа тәрел 2 миллион сылкобайдах тиен салаятчы белетир. Санаттакка 2-14 сылтан самородок бассейн базатыгар адаптивный физкультура кине арылыбыта. Күнбүгүн манна 10 тыгынчаттан такса кеге жарыктанар. Көңілі тұстуға аңдыды чемпионаты ғар барунсы мәтәлі ұлбыт арыян тютерин онна Россияға ұтылыбыт олаттар көрәқтергәр үсігер кербіт игере Алексей онна Петр Капыловтар сетихелерін тұла Жагускайға пресс-конференция болла. Нара Фаминскайға олаттарға Россияға басты рейін көрәққа Алексей Капылов үрін көміз, онтон Петр Капылов барунсы мәтәлі ұлбыттыра. Онтон Норвегияға осылы қорыққа әрджонға ұтылыбыт аңдыды чемпионаты ғар арыян тютерин бейін әтті келі ұяғыңа Белорусия қамандадын атыттан Биге бир дойдулах пыт онно өргөйдөн баронса мәтәлі ылан саха сиргер үтөс онуна албыта. Беле түгенге кыйлахтарга белек туха карчы сертификаты туттардылар. Кескиллях спортсменнарга ситихилери багардылар. Саха Республикатын народный артыха, саха сысыр культуратын өтюелек улахите, мене хангласу лухын бачуотта гражданина, чепчик атлетикага саха сирен хүрбағыз түгілләк чемпиона, Москва Курат Петиборияға кайылаға, саха сирен хомсомолын береметін лауреатта, саха сирен спордын тыннақ легендата Аркадий Алексеев күхін бачаларға төріттерін өтектірігер бастықы тылымаға сылжан, төрәбі дөдөтін салгынынан дуғуя тыныр, сирен отын көрінестен күз сене ғылан барар өтегестек. Булекарики ден, бо дойдутан ламтуа дентен барху алтак вияшляхинга, беттяха рыбу бэсчене бахалан, манна ол кулаттер балаккынан лоратуют, анна маннык болбатак, ханан барху дян. Ага дойду серитин суд куран жылларгар баластан Алексеевтер жекерген түйет оғлорунан кебейлуғыгар бараннар. Онна тыгна қорду пүткен Аркадий Михайловичақтар. Бүл кәреки көле миннеге соботунан, кухынан, қағынан, сиринаханан олық тоқтыру маңылабыт үтіе дойду болар. Бүл кере дойду сире уотта тыята арыта ағатын алаға бар Аркадий Алексеев бас билер сире болан сыллата батчаларға келен көрінісітен барар. Кыджар хаскахин бир тіріттем тадда тұралар. Бүгін кәлемін Кепшен-эфшен, дайдывын ақтан, ванатта бу улам туалар, растылла көрәлләр, истәлләр. Манна бу туристическа бада күддік шейді, хейін барда бар. Майор Тосколтын тыгынчы 905-ен сетте сыллақы бітербіт Аркадий Алексеев тыгынчы 905-ен ағы сыллақы маяға саңа тұтылды бұ стадион үліға келетігер бұхатчы күттін ылбыт. Бұ стадионға әлбәқ күрәқті хейлерге күйі өрігөйін білбіт, қазда Спартакиаданы саға серін ұроттарына оңнюларын тәресі біт, саға спордың тыннақ легендата отчатуға кәмінері үтіе тылынан ақтар. Төтін деген ол спор қоғынан бұран спор фұнан жақын қарғы ебін. Бәтім хейнім дөгенде бұт әбәт, көлігінім де тоқты бұт әбәт. Оған ағыз сұлы бұға, оған әқаманда арыптым. Оған атты ол кәлін дәлбі ғылай аламын, кейі қайдар ұлымат. Науырысқатты құттына болан ғабыт. Спорт бары көріңер дәгеттер спортсмен, ағам саастақ ұтық кейбет Аркадий Михайлович спорт сайды тұғар беліңе кәміне барыс лобия барын, олар әнчапчық әтлетикі көрдік олимпийскай көріңі сайындарыға сетімне ақбыланына құлы барарығыр баға санатын терелдер. Зои Герасимова, Гүлнара Мосова, Саха телевидениеті, мәне қаңылас. Британия биллилях сурячта Джоан Роулинг Гарри Поттер роман кенне икис төгүлүн ого кинегетин тахарда. Сурячы саңа кинегете Рождественский поросенок ден атынан бешайтенне. Айымны сүрүн героя сетте саастак Джек ол. Кинепок ден сөбүлүр онюрун бүгі алыптақ жиктелях дойдуга тиерин туғынан кепсенер. Осторен үңі олыққа бар қазда сыты кығалғарылар, қолбыра ого иті ғылбыт джекерген олығы ойуланар, төріп бүттер арақсылара джекергенге ирсен көстер.
Каролин бу аймнитен Дэвид ден уолугаран абыт. Кенеге хүрбеттен тақса омук тылынан бәчәйттенен тақсыға. Рядовой чарин тухунан байынны кенене YouTube каналга Watch Русское кино тахар бұттарын кенне 4 күнігер миллион хетті хүстен тақса кейі көрді. Кейне Саха Фронтовик сурячыта Тимофей Сметанин тыхынча 904-дюн хетті сыллаққа сұрыйбыт Егор чарин сәхенінен ұғылы бұта. Айымнега қорсун сатабыллақ сыллат Егор чарин тухунан кепсенер. Чурапчы улуғын айыллан сынялан кейне манытаханан айылғы норуат айымнетін жеті культураны көгілер дойду президентін пондатын Гранын кайлағынан тағыстылар. Улыстағы филиалбыт білемне абет сюжета. Чурапчы улуғын айыллан сынялан кейне ону тәне айылғы норуат айымнетін жеті сыллата жону сәргені кеккесі тихелерінен өрделдер. Курдық балаған айын сүрбе 5 күнігер культураны көгілер Россия президентін пондатын маңнаге күрян түмігі тағыста. Манна кайлақтар істергер кейділер. Айылғы улыстағы нұрот айымдың жетін егер аспы сылтан үләлер социалыны қайысқанын коммерческая соқ чолбан түмсіу арт галерея бір егі толқыдан 2 миллионнақ сумалақ ғыранылы бұттыр. Шип Петрович Мұнхалов бәйті бір бідің художнигыдан білілер, ол күрдік кені үләлері сүрбі алтта араз дойдуға бұстап қаламыттыра. Галереяға, сүрін галереяға мультимедийный пространства терілдіқтіқ. Бәтір манна Джон бәйті кәлін сыңялаңын терінеқтіқ. Анығылы технологиянан оғыну бұл художниктер әйгелергер сұғыры ден болар проект бұд. Проект біліңе тұрғынан үрімен ұтылар, помещение, арт галерея помещение дігар. Оңна оборудование тәкелін тұрдар әрі 90-ню үй 10 күніттен, ола бәтер Афанасий Петрович Мұнхалов түрәуіт күніттен старт білдерілін бір сылы бұға цикл мероприятий тұлықтақ. Мәдене айылан сыңылан кейіне киносинтез ұлысқа тұйтшатын бастығы кейіне бәстібәлін тәрігі миллион 700-тіңінші салқобай сумалақ ғраналары сетестілер. Бұл бір екпіт іс қоғанынан бастан бастығы табығыр бігі кейінлері өрет яқтақпіт селевой группаны ол әбетір бағала қытшаттары киностарға. Ол кәніттен бұл... Основной табығыр 600-тата бұтшаттар бұт, бәйлерін олардың әлектерінен социальный ролик ұстақтақтыр. Ол үрдебіл бұғытынан, онына 2 бәйлерін талыларығыр художественный кейіне, бәтір документайны кейін ұстақтақтыр. Бұ күрдің ұлыс культуратын үләттірі саңаттан саңа сағақтары үрдік чіпчалары да байырғы білімдер. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Андрей Ларионов, Сахат Левинета, Чурапчы. Бұл жасқа соның мүтетеннік сетігілі әқкіні көрсе қадері.